Ya, salam komputer entusias untuk teman-teman semuanya. Pada video ini saya akan bukan review ya, tapi cobaan tampilin unboxing experience saja dari Lexus M84 Ultimate, karena kalau review kayaknya udah banyak ya. Ini cuman mirip-mirip review sedikit lah. Ya, maaf ya kalau harus saya blur di sini karena ya terdapat alamat saya. Ini saya coba buka pelan-pelan. Ya, kira-kira begini tampilan dari kemasan atau packaging Daxa M84 Ultimate. Nggak jauh beda dengan yang Daxa M84 Pro. Ya, bedanya ada 2 tone warna aja. Di sini ada abu-abu mudanya. Ya, yang saya review ini atau yang saya beli ini yang brown switch ya. Ya, cuman dah itu aja sih. Nggak ada yang spesial gimana dari tampilannya. Nah, tapi di sini saya notice sesuatu ketika saya buka dus utamanya atau dalamnya itu ada catatan untuk kita mengupdate firmware-nya. Mungkin karena ada fungsi-fungsi tambahan yang nggak ada di Daxa M84 Pro. Ya, di sini saya coba buka segelnya. Saya nggak mau robek pisau karena saya lebih suka segelnya supaya tetap utuh. Saya buka manual gini aja, pelan-pelan, nggak susah-susah juga kok, masih gampang. Ya, di sini kalau kita buka itu kita disambut dengan tulisan your weapon has been upgrade. Ya, begitulah kira-kira. Di sini kita dapat keycaps cadangan 2 piece, kita dapat 4 piece switch cadangan dan switch puller ya. Kita dapat kabel konektor dengan gold plate dan udah berbeda tentunya, type A to type C. Kita dapat keycaps puller, nah ini bagus ya. Kita dapat keyboard fit extend untuk peninggi keyboardnya. Dah, itu aja, nggak jauh beda dengan Daxa M84 Pro kalau aksesorisnya, pernak-perniknya. Ya, untuk tampilan dari keyboardnya sendiri nggak jauh beda juga dari Daxa M84 Pro. Kira-kira beginilah, masih sama layoutnya 75% dengan 84 keys, cuma bedanya ya dengan 2 tone warna, itu abu-abu dan putih. Ada juga yang biru muda dan putih. Ya, di sini udah ada dongle ya, yang kemarin nggak ada. Ini untuk mode wireless 2,4 GHz. Profil masih sama, OEM. Ya, dan untuk mode RGB-nya sendiri ada banyak banget ya, ini dikasih sama Lexus. Pertama ada mode flag, rainbow macam ini, tapi saya yakin warnanya bisa diganti-ganti sih, nggak cuma rainbow gini aja ya. Ini mode pertama ya, kayak rainbow flag. Yang kedua macam circle gitu tapi masih rainbow. Yang ketiga nyala pro, setiap dipencet tekan tombolnya. Lalu selain mode ini ada, oh ya, dia semacam wave ke kiri dan ke kanan gitu setiap kita pencet, dan ini rainbow sekali ya warnanya. Kemudian selanjutnya, oh ini seperti tetesan air ya, saya nggak tahu namanya apa bahasa kerennya. Yang ini nyala pro dari kiri atas sampai ke bawah terus begitu, dan ini semacam ombak juga atau wave, cuman atas bawah ya. Lalu ada ya mode flag lagi tapi warnanya dominan putih seperti ini. Lalu ada ini yang paling saya suka nih, unik sekali RGB-nya, benar-benar unik, menarik sekali nih mode RGB seperti ini. Sayangnya di keyboard Daiwa tidak ada, cuman hanya di
Daxa M84 series aja, atau atau di Daxa series aja mungkin ada yang seperti ini, dan ini bagus banget sih. Yap. Habis itu ada mode ya nyala statis biasa seperti ini, satu warna saja dan bisa diganti-ganti sih, jadi warna biru, pink, putih, dan ataupun rainbow-nya circle gitu ya dari tengah. Ada merah, orange, kuning, hijau, biru, ungu, ya seperti itu. Lalu untuk mode selanjutnya ya warna statis biasa, yang satu warna. Nah, ini tombol yang ketika kita pencet itu dia RGB nyala, cuman setiap kali dipencet RGB juga diganti. Dan ini kebalikannya, tombolnya nyala semua, ketika dipencet mati namun berganti warna setelah itu RGB-nya. Ya ini cukup lucu juga sih, unik, salah satu mode yang saya suka. Lalu ada juga mode ya ini seperti sparkling ya, atau kelip bintang-bintang gitu dan warna-warni. Ini ada mode semacam hujan itu, airdrop, dan ini bisa diganti-ganti ya, waterdrop maksud saya. Kok airdrop sih ya, semacam hujan gitu, dan bisa diganti-ganti warnanya, kok keren banget ya. Lalu ada mode nyala semua dan RGB nya berganti terus menerus, dinamis, pergi. Ini juga bagus sih menurut saya, bagus banget, saya suka. Lalu ada mode breeding ya, breeding ganti-ganti color atau ya sudah statis saja satu warna gitu. Selanjutnya tunggu saya coba dulu, ini apakah bisa diganti warna. Ini soalnya mode rainbow, satu warna sih ya. Lalu ada lagi semacam wave tapi bentuknya circle, RGB dari tengah seperti ini, dan ini bisa diganti-ganti ke warna yang statis. Ya udah. Lalu ada mode ganti-ganti RGB dari atas ke bawah per row ya, RGB-nya ya. Berarti total ada 18 juta warna, 18 juta mode RGB dan satu mode RGB untuk kita custom sendiri sih ya. Ini banyak banget sih dikasihnya.